Chat. Chien. Poule. Cheval. Canard. Vache. Chèvre. Cochon. Mouton. Coq. Oie. Âne. Âne d'Inde. C'est maintenant l'heure des énigmes. Devinez quels sons font les animaux. Que fait un chat? Que fait un chien? Comment on fait une poule? Comment fait un cheval? Comment fait un canard? Comment fait une vache? Comment fait une chèvre?
Comment fait un cochon? Comment fait un mouton? Comment fait un coq? Comment fait une oie? Comment fait un âne? Comment fait une dinde?